asubuhun. Ha? Ha? Piyangadjian sin kitaniyu limabay. Sarta' tiluun niyu da isab aku sin jawab, sin answer. Ha? Tiluun ta kamu sin pangasubu, tiluun niyu da isab aku sin jawab, sin answer. Na, bismillah. Nakawa' natu' limabay in pagtawagun atawa kan in bahagian sin tawhid. Biya' na sin agi ta in tawhid nabahagi' siya. Hati niya awn bahagian sin pagtawagun tawhid. Awn bahagian sin pagtawagun tawhid. Subay nga mu inda, kalu pa. Nur Haima. Aywa na. Ha bihaun pangasubu, pila na bahagi' in pagtawagun tawhid? Nur Haima. Tu. Tu na bahagi' in pagtawagun tawhid. In panagnaan, Nur Sida? Aywa na. Tawhidu ar-rububiyyah. Amuna in piyangadjian ta sin limabay. Sin adlaw Isnin. Isnin, Ahad. Takisa. Sin adlaw Ahad. Salasa kita bihaun na, bukun? Aywa na. Sin adlaw Ahad, amuna in pagtawagun tawhidu ar-rububiyyah. Bihaun in tawhidu ar-rububiyyah ini bahasa sin Arab. So, unu in hati sin tawhidu ar-rububiyyah ha bahasa ta? Sinug. Inda. Ay, isi. Ay, awn didtu, ay, wayruun tu. Na, ikaw na. Aywa, naam. Amuna in panunggali kapagtuhan, Rabbul Alamin. Kapagtuhan. Naam. Sarta' nakawa' natu' in ta'rifan atawa kan in pag-iyanun tawhid ar-rububiyyah. Nakawa' natu' in pag-iyanun tawhid ar-rububiyyah. In tawhidur rububiyyah, siya na laung niya in panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Unu na man in kakahinang niya, inda huna. Unu na man in hinang sin Tuhan. Aywa na, panagnaan magdihil rijiki'. Yan, hinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Awn iban niya? Wayruun. Wayruun iban sin Tuhan Rabbul Alamin magdihil rijiki'. Tungkud tunggal isa-isa niya. Ikaruwa, Abu Siti. Duwa, isa na, way mu na kiyapilan siya. Okay ra. Aywa na, magbubuhi' iban sin magpapatay. Bima'na, ma'na dhalik ay magdirihil kabuhi' iban sin magdirihil kamatay. Unu pa? Na? Unu pa in hinang sin Tuhan? Mapuas sin magdirihil rijiki', mapuas sin magdirihil kabuhi', iban sin kamatay. Unu pa in hinang niya? Kanting mataud. Ha? Mataud. Bukun sadja, wayruun timubtub dayn didtu ha manga nasabbut natu' ha whiteboard, way. Mataud pa wala' ta nasabbut. Ini yadtu biya' manga laung ta ini. Shortcut niya sadja. Unu pa in hinang sin Tuhan? Mapuas siya in magdirihil rijiki', siya in magdirihil kabuhi', siya in magdirihil kamatay. Unu pa in hinang niya? Siya in controller sin katan. Aywa, naam, siya in controller sin katan. Ha? Tag-amulahi. Babaya'-baya' sin katan. Unu pa? Mangayu' ampun. Siya in nagpapanjari. Aywa na. Hinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Siya in nagpapanjari. Unu pa? Mataud. Oh, mataud. Kati. Bang mu hisulat daw na notebook mu, mahipu'. Magpaawn tubig iban dagat. Magpaawn? Lupa'. Lupa' iban dagat. Ay, wala. Nagpaawn tubig iban dagat, lupa', pisak. Ha? Lamud na. Nagpapanjari sin manusiya'. Siya in nagpapanjari sin manusiya'. Unu pa? Inda, rayhan. Na. Unu? Aywa, naam, wal mulk. Hinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Nas. Misan kaw wala' di. Jawab kaw. Tag-amulahi. Tag-amulahi. Unu pa? Unu pa in hinang sin Tuhan? Unu yan? Magpanaw bulan. Na, magpanaw bulan. Kung tatu ka. Power. Magpanaw bulan. Ha? Magpanaw sin ulan. Iban sin manga dugaing niya. Magparum, magpaadlaw. Ay, wala. Magpasawa iban magpatigidlum. Ay, di' mana magparum? Siya makawasa. Ay, wala. Siya magparum, iban sin magpaadlaw. Tuput tunggal. Tuhan Rabbul Alamin, isa-isa niya. Tuput Tuhan Rabbul Alamin, isa-isa niya. Hangkan in Fir'aun, أنا ربكم الأعلى، أنا أحيي وأميت. Ha? Laung sin Musa, hati niya in Tuhan ku laung niya, siya in, hati niya ini nagdirihil kabuhi', sarta' siya da isab in magdirihil kamatay. Na laung sin Fir'aun, أنا أحيي وأميت. In aku laung niya magdirihil da isab kabuhi', magdirihil da isab kamatay. Sibu' kami. Na, ampa niya dihilan misal, kimawa' siya duwa, dayn ha manga ini daraakun niya, piyatay niya in hambuuk, in hambuuk lima yan niya, piyarakan niya. Kita' mu? Hati niya, in aku magdirihil kamatay, magdirihil kabuhi'. Na laung sin Musa, yani, الله الذي, Tuhan ku laung niya in magpasubang sin sugad dayn ha subangan, iban magpasadlup ha sadlupan. Ha bihaun laung niya, pagka ikaw in nagda'wa Tuhan, pasadlupa kunu' laung niya in sugad dayn ha subangan. Aw dayn ha sadlupan. Malis kata kami. Kagausan niya. Way, di' kagausan sin hisiyu-siyu manusiya' piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aywa na, bihaun sumud kitaniyu pa ini pangadjian sin kitaniyu ha dum ini amuna in hikaruwa bahagian sin tawhid, amuna in tawhidu al-uluhiyyati. Wa alaykum salam warahmatullahi. Tawhidul uluhiyyati. Panagnaan, tawhidur rububiyyah. Bihaun tawhidu al-uluhiyyati. Unu in maana sin tawhidul uluhiyyah? Hati niya in tawhid al-uluhiyyah pagtawagun, هو توحيد الله بأفعال العباد. Siya na laung niya in panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang sin ipun niya. In tawhidul uluhiyyah pagtawagun, siya na laung niya in panawhid, panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, بأفعال, duun ha kakahinang sin manga ipun niya. Sin manga ipun niya. Hangkan na kiyuwan sin manga ulama in tawhidul uluhiyyah, bang mu siya hisandig mari pa manga manusiya' atawa kan pa makhluk, piyapanjari sin Allah Ta'ala pagtawagun siya tawhidul ibadah. Tawhidu al-ibadah. In maana niya tawhidul uluhiyyah. Tawhid al-uluhiyyah. Bang mu isab hisandig madtu pa Tuhan, hati niya pagtawagun siya tawhidul uluhiyyah. Bang hisandig mu mari pa manga manusiya', biya' katu'taniyu pagtawagun siya tawhidul ibadah. Tawhidu al-ibadah. Hati niya panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun ha kakahinang sin manga ipun niya, ha tungud sin pag-ibadat. Tungud sin pag-ibadat. التي يتقربون بها. Amu in makisuuk sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang niya. Amu in makisuuk sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang niya. Kakahinang unu? Ibadat. Bang kaw timunay sin parkala' ibadat, ay maana dhalik in yan labay atawa kan dan hikasuuk mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mabaya' kaw sumuuk pa Tuhan Rabbul Alamin, hinang kaw sin ginisan ibadat amu in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' pa namarahi, مما شرعه لهم. مما شرعه لهم. Duun ha unu-unu na amu in siyara' niya pa manga manusiya'. Duun ha unu-unu na amu in siyara' niya. Hisiyu in nagsiyara'? Allah Subhanahu wa Ta'ala, لهم, kanila. Hisiyu? Manusiya'. Manga manusiya'. Di mana ayaw kaw mag-umus-us himinang parkala' ibadat bang wala' siya siyara' sin Tuhan. Sabab awn manga kaibanan ibadat ha pangatud sin manusiya', sumagawa' wala' na siyara' sin Tuhan Rabbul Alamin. Ha? Na misan pa, ha pangatud mu, ibadat dakula', ha tatkala wala' na tiyubut kaymu sin siyara', ay bima'na wala' na diyaakan kaymu sin Tuhan Rabbul Alamin, matawag siya ibadat? Di' na. Hisiyu in nagtag ibadat? Ikaw ra. Ha? Hisiyu in tumungbas kaymu? Ha? Na. Alupas. Ha? Hangkan na, in katan parkala' ibadat, laung sin kaibanan, في تعريفه, in pagtawagun ibadat, اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. In pagtawagun ibadat, hati niya اسم جامع, siya na laung niya in katan kangan-nganan. Katan kangan-nganan. لكل ما يحبه الله. Duun ha unu-unu na amu in kalalasahan, kasusugan, kababayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duun ha kasusugan atawa kan kababayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. من الأقوال, duun na ka ha himumungan, hilabay mu ha himumungan. Bang in himumungan mu yan, karidaan, kabayaan, kalasahan sin Tuhan Rabbul Alamin, matawag siya unu? Ibadat. Ibadat. Sabab mayta', اسم جامع لكل ما يحبه الله. Ha, duun ha unu-unu na kalalasahan, kababayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn naman ha manga himumungan. Na mataud parkala' ibadat himumungan. Dihil kaw example. Pagda'wa. Pagda'wa, himumungan, labay himumungan. Wayruun sa magda'wa biya'. Makada'wa inumaw. Ha? Ana. Di' katu' yan. Unu pa? Pasulut. Pagpasulut. Unu pa? Ay, wala. Panglang dayn hinang mangi'. Sarta' pangdaa kahinang marayaw. Unu pa? Mataud, ibadat sin qawl, himumungan sin dila', magzikir, magbasa Qur'an, tumasbih, ha? Mamung sin kalima la ilaha illallah, iban sin manga kaibanan niya, pamung-mamung sin marayaw. Ay, wala. وذلك بإفراد الله سبحانه وتعالى. Hati niya sarta' بإفراد الله تعالى, duun ha tunggalun in Allah Subhanahu wa Ta'ala بأنواع العبادة. Sin manga ginisan sin katan pag-ibadat. وذلك بإفراد الله, iban damikkiyan tunggalun in Allah Subhanahu wa Ta'ala بأنواع العبادة. Duun ha manga ginisan sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. من الدعاء. Biya' na sin pagduwaa. Duwaa. Ha, biya' na sin pagduwaa. Sabab in pagduwaa, manga maas taymanghud, in siya ibadat. In siya ibadat salaggu'-laggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hitunay mu madtu kaniya bang kaw mangayu'. Ha? Wayruun na kita siyaratan sin Tuhan Rabbul Alamin. Na bang kaw mangin duwaa kāku', hinanga na in ini, hinanga in ini, hinanga in ini, hinanga in ini. Subay kaw madtu pa kuwan, subay kaw madtu pa tampat ini, subay kaw, way na. Way na. Hisiyu nagsiyarat yan kātu'? Hisiyu? Manusiya'. Biya' kātu'niyu. Ha? Dari, hangkan nakasigpitan in kita mangin duwaa. Di' na kita makapangin duwaa pa Tuhan, bang wayruun shurut. Ha? Bang wayruun biya' manga shurut, amu in piyangayu' nila. Bang kaw magduwaa, subay, amu biya' manga 10 dulang yaun. Ha? Sarta' iban sin manga manuk niya, biya' laggu', biya'. Iban sin manga kaibanan niya pa. Shurut, bukun da yadtu shurut. Ha? Wayruun na kita diyaak sin Tuhan Rabbul Alamin. Amu in himinang sin manga biya' yadtu. Hawnu-hawnu kaw binaybayan, hawnu-hawnu kaw biya' manga laung ta makatanam, angkatan in duwa lima mu, pangin duwaa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kababayaan mu. Ayaw na kaw kumawa' laung mu. Kawa' bahi pa imam ku nagtu. Pakariya, mayta', magparuwaa kita kaniya. Ha? Magparuwaa kita kaniya. Ampa rin, in makasusa dayn di, amu in nangin duwaa, di' ta kaingatan misan in maana. Ha? Sin amu in piyangin duwaa niya. Imiyan na kita, amin. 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 Way mu kiyaingatan, in iyaminan mu yadtu, in piyangin duwaa niya katan, harap madtu pa baran niya. اللهم اغفر لي, ya Allah, ampuna aku. Siya sadja, in ikaw, amin. Way kaw liyapay. Ha, وارحمني, ya Allah, kaulungi aku. Ubus imiyan kaw, amin. Tayma, ya Allah, kaulungi siya. In aku misan di' na. Ha? Na, bihan. Hangkan na unu in kabayaan mu, ikaw in labi makaingat sin hajat mu. Pangayu' kaw, pangin duwaa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' na ayaw ta hiharap madtu pa manga kaibanan dugaing dayn kaniya. Sabab, magpakasakup kita dayn ha manga manusiya'. Hati niya, bang sila magpangin duwaa, na bukun direct nila pa Tuhan Rabbul Alamin. Hilabay nila pa manga tampat, hilabay nila pa manga tau miyatay, bukun ka? Awn kaibanan, bang adlaw pagkatay ti, atawa kan adlaw pa nibaw kubul, madtu. Mag-unu didtu? Ha? Mamisita, wayruun sa' may magbisita kubul. Sumagawa', in nahinang sala' dayn ha manga kaibanan, na naabut nila na amuin pagpangayu'-ngayuan. In tau miyatay. In tau miyatay. Andu', na yari in apu'-apu' mu, di' aku mari, di' halaw na da sakit, di' na pagkaulian. Na, ay mu naman sagdaha. Paulian na, in sakit niya, nam niya. Makapauli' yaun. Midi sa way sa, misan diyungug, way kaw diyungug niya. Di' niya misan kaingatan bang nag-unu na kaw ha taas. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والذين يدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Sabunnal tuud amu in manga sila piyanginduwaan nila dugaing dayn ha Allah Ta'ala, wayruun misan gaus magpapanjari. Qitmir, misan hangsulag biya' qitmir. Nakita' kamu qitmir? Amu in bigi yaun. Di' ba in bigi, awn pa biya' pais-pais niya tiyu'-tiyu'? Na, misan bihaun, wala' misan biya' manga laung ta nakapapanjari in tau piyangayuan niya. ولا يسمعون دعاءكم. Sarta' di' nila da isab karungugan, kitaa niyu, laung sin Tuhan Rabbul Alamin, sarta' di' nila da isab karungugan in himumungan bang unu in piyangayu' niyu, atawa kan bang unu in piyanginduwaan niyu. ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Misan nila pa laung niya diyungug na in piyangayu' niyu, di' nila da kakausan hirihil kaniyu in piyangayu' niyu. Bihan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Wayruun na yaun, wayruun na pangirab-ngirab niya sin dunya, way na. Ha? Wayruun na. Sumagawa' in hak katu', amura kuman in mahinang ta, kita kaagi in mangin duwaa para kaniya. Bihan. Bukun in kita mangin duwaa mawn kaniya. Siya in pangayuan ta. Bukun. Sumagawa', pangayuan ta siya, panginduwaahan ta, bang man siya, unu, ampunun atawa kan ha lawm karayawan. Ya. Ha, bukun kita kaagi. Bang biya' tu, ya, awn pagbaya' niya katu'. Ha, bang siya biya' manga laung ta, ini makapauli' sin sakit. Ubus nagdarawa kaw, hati laung mu, in apu' mu tau marayaw. Wayruun biya' manga laung niya saun kaniya, dini na biya' tu laung niya pa Lupa' kunu', wayruun sa tuud biya' manga nakalimut manusiya'. Ha? Grabe laung niya dayaw. Bang bunnal yadtu marayaw, di' na kaw sagdahun. Di' na kaw paratungan biya' manga sakit. Ha? Biya' ini marayaw. Sagdahun pa kaw biya' yan. Sawayun pa kaw, na siyaway laung niya. Kadtu laung niya, madtu pa apu' niya. Pakaw na lupa'. Ha? Pakaunun? Awn sa kaibanan, nakakita' kami, kumawa' biya' manga lupa', ha sunduk, payutang niya. Iban di. Hati niya dugaing-dugaing adat, dugaing-dugaing biya' manga laung ta adat, nakawa' sin tau. Ha? Awn pa kaibanan na, dahan biya' manga laung ta lalabutan. Dahan manga tanyam. Awn tuud diyungug ku. Na'udhu billah. Allahul musta'an. Hati niya, Allahu a'lam bang unu isab in diyungug ku. In diyungug ku, bang mayta' pagdahan panyam pa kuhul, unu in paghinangun, magtudjun. Ay. Diyungug tuud sin duwa mata taynga ku. Magtudjun biya', magtudjun tuud, ma'am. Biya' sa aku magpariya malaw. Magsiyut, magpasiyut. Oh, dito biya' barang sin kubul yadtu. Oh, di' dito kunu', ma'am. Panyam. Panyam. Amu kunu' yadtu, pagtudjun nila kunu' yadtu. Panyam ini panudjun. Panyam kaagi. Na hindi katu' in pagtudjun. Sin. Sin, batu, pitsa. Pitsa. Na hindi tu kanila panyam na. Na sambil nasubu ku na, mayta' laung ku bang sawpama di' dahan laung niya. Na amu na laung niya in mahinang sabab in tau wala' mukiyarahan panyam, mamus siya panyam hansipak niya. Mamus kunu' panyam duun hansipak ha pagdaig niya. Na amu na tuud laung niya in manukut na. Amu na in biya' manga sawayun na in kuwan na, hisiyu-siyu na. Allahu Akbar. Awn tuud laung ku biya' yadtu. Di' na nakaunu in panyam yadtu. Ha? Ibuhit na kari. Di' na, ma'am, hibutang nila na jabi na kuwan. Sasaran na. Sasaran na. Sayang in panyam. Di' na pag-ig mu kawaun nila na. Pamatuk sa ini. Malingkat lang din, hinagan niya mu si Tini. Ha? Na bihan, Allahul musta'an. Kita' mu in biya' manga laung ta kajahilan, kaawam sin manusiya' agama. Hangkan na bang sawpama in kita biya' mangdungug-dungug na sadja. Ha? Unu-unu biya' manga diyungug ta amu yadtu in pagbugan ta. Misan pa kita matay duun na hadja kita, na wayruun. Ha? Wayruun biya' manga laung ta ini. Ini kuwan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat. Amu yan, dayn ha manga ini anwa', jinisan sin parkala' pag-ibadat, muna-muna, ad-du'a, pagdu'a pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karuwa niya, wal khawf. In maana sin khawf, hati niya kabuga'. Kabuga'. Hati niya, kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khawfi. Ha? Wal khawfi. Kabuga'. Hati niya in kabuga', dayn ha manga ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, ولا تخافوهم وخافون. Ayaw kamu mabuga' kanila, hisiyu sila? Hisiyu-siyu na mapuas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. وخافون, iban aku in tuput kabugaan niyu, إن كنتم تعلمون. إن كنتم تعلمون. أو إن كنتم مؤمنين. Bang in kiyaunan niyu mattan mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin in pagmabuga' pa Tuhan. Yadtu, himinang sin piyangdaakan, lumayu' sin liyangan. Biya' yadtu in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, awn pa kaibanan magkabtangan, laung niya, in bunnal, laung niya, nagmabuga' kami, bukun kamu. Mayta' laung niya tuwan, in tanda' niya, in buga' namu' laung niya pa Tuhan, di' kami magsud pa masjid. Sabab mabuga' kami kaniya. In kamu laung niya, sud guwa'. Kamu minsan magpamain. Ha? Na, hati niya, hati kabuga' kanila. Di' kami laung nagsud pa masjid. Buga' kami laung niya masjid sin Tuhan. Ha? Malalu, usug kay kamu laung niya, sud guwa', di' kamu laung nagpamain. Ha? Na, hati niya amu yadtu in kabuga' kanila. Amu yadtu in, di' manga laung ta kabuga' kanila. Damikkiyan dayn ha manga ginisan sin pagtawagun ibadat, as-salah. Pagsambahayang. Pagsambahayang. Na, amu na ini, in manga laung ta salaggu'-laggu' diyaakan sin Tuhan Rabbul Alamin. In tanda' niya siyabbut. Ha, mapuas sin shahada. Shahadatain. Pagsaksi', pagnaik saksi' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na in kalimatu at-tawhid, kalima la ilaha illallah. Siyunud magtuy in, amu na in pagpalindug sin sambahayang. لأن الصلاة, yani, bang siya dimayaw, na dimayaw na in katan, ha, kakahinang sin manusiya'. Sarta' in sambahayang na amu na in panagnaan, iyasubu kātu' adlaw akhirat. Ha, in panagnaan asubuhun kātu' adlaw akhirat, amu na in sambahayang. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت فقد أفلح ونجا، وإن فسدت فقد خاب وخسر. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in panagnaan aasubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa manga manusiya' ha adlaw kiyamat, amu na in sambahayang. Amu na in sambahayang. فإن صلحت, na apabila laung niya dimayaw in sambahayang niya, فقد أفلح ونجا, na siya na laung niya in nakapas, nagparuntungan na. Nagparuntungan na siya. Hati niya lumuhay na in katan pangasubu ha ulihan. وإن فسدت, tatkala laung niya isab amu in kimangi' in sambahayang niya, فقد خاب وخسر. Na sabunnal tuud siya na in manusiya' nalusung, nalugi. Hati niya simigpit na in katan asubuhun atawa kan pangasubu kaniya ha adlaw akhirat. So, amu yan. Hati niya, subay da kita himinang sin parkala' pagsambahayang. Parkala' pagsambahayang. Sabab amu yan in panagnaan hipangasubu kātu'niyu. Ayaw pa ka, di' na siksaun, di' na adabun, di' na binsanaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga sila nagsasambahayang. Mismu in manga sila timutunay na sin sambahayang. Ha? Hati niya, biyandaan da sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila makasud pa lawm sin api narka' jahannam. Unu in sabab, unu in hangkan, na amu na in manga sila magsambahayang pahil-pahil. Biya' diin pahil-pahil, hati niya sumambahayang ha bukun na waktu niya. Ha? Dumatung in zuhur, hipalit niya tuud. Di' siya sumambahayang sahingga dumagpak na in asar. Damikkiyan in asar, di' niya hitunay ha waktu niya, sahingga dumagpak in waktu magrib. Hati niya, biya' yadtu in pagtawagun. Na, kitaa niyu kunu', bang in manusiya' biya' yadtu in kakahinang niya, nagsasambahayang na, sumagawa', bihadtu, dagbus in pagsambahayang niya, siksaun da siya sin Allah Ta'ala, biya' diin in way sambahayang. Ha? Biya' diin na in way sambahayang. Katuy kunu'. In panagnaan niya asubu kaymu, way mu nahinang. Ha? Biya' diin kajawab mu. Amu in iyasubu kaymu, way mu nahinang. Ha? Di' mu kaingatan. Tartantu malusung, malugi. Ha? Kasusahan. Ini salaggu'-laggu' pa manusiya' ha adlaw akhirat, ha waktu siya dumagpak, asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin parkala' pagsambahayang. Bang pa kaibanan mag-imumungan na, di' sa laung niya marayaw in pagsambahayang niya. Mayta' kaw nagsambahayang? Dari pa ba kami tuwan makara. Mayta' in pagsambahayang magdaras eh. Pagbuhat biya' manga batu yaun. Di' kaw makara. Ha? Bang unu in sambahayang? Ha? Maluhay. Ha? Maluhay magsambahayang. Ubus kaw mag-ayil, sumambahayang kaw, duwa rakaat, upat rakaat, bang zuhur. Na, mapuas yadtu, way na. Hati niya lappas na kaw ha pangasubu kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala adlaw akhirat. Adapun in biya' manga da'wa hati niya di' pa makara, di' pa kamugbugan, asal in katan manusiya', ha? Pagkasasat. Asal in manusiya' katan magkasasat. Wayruun sa na tumakbir na kaw malawa' kaymu katan in dunya. Ha? Misan unu pa in biya' manga mangutkut kaymu ya, nothing ba? Wayruun. Hati niya in katan manusiya' magkaligap. In biya' manga pikilan niya misan siya yaun duun ha lawm sin sambahayang. Na. Iban unu pa in dayn ha manga parkala' atawa kan dayn ha manga anwa' jinisan sin ibadat? Mahabba. Maana sin mahabba hati niya paglasa. Ha? Hati niya subay maglasa niya sa hinas. Unu ba kalasahan mu? Uy, awn. Awn. Hati niya, dayn ha manga parkala' sin ibadat amuna in mahabba. Hati niya paglasa. Paglasa unu? Ha karna' sin Allah. Paglasa ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun, sabab in paglasa mataud jinisan niya, bukun ka? Awn paglasa ha karna' sin, ha, sin unu? Tabiya' hanggatus tabiya', ha karna' sin alta', ha karna' sin biya' kawasa, ha karna' sin biya' manga laung ta awn tiyun, ha karna' sin biya' manga laung ta kiyabuddihan. Iban sin manga kaibanan niya pa. Na di' siya matawag, di' siya maitung dayn didtu ibadat. Subay in pagtawagun paglasa duun amu in ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung sin manga kaibanan, hati niya al-mahabbatu, yani takunu bi ittiba', la takunu bil ibtida'. Hati niya in paglasa mattan amuna in subay siya magad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' di' mu siya hilabay amu in ini pagbid'a pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, himinang kaw sin parkala' amu in wala' natiyuhut sin sara'. Biya' yadtu in mattan paglasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban dayn ha manga anwa' pa wal hajji. Iban sin paghajj. Iban paghajj. Na dayn di ha paghajj, hati niya mataud parkala' ibadat mahinang mu. Ha? Makapag-ibadat in dila' mu, makapag-ibadat in anggawta' baran mu, sarta' makapag-ibadat pa in unu? Yadtu na in alta' mu. Hati niya, hangkan na tiyawag sin manga kaibanan in paghajji, hati niya ibadatul maliyah. Ha, ibadat sin alta' mu. Sabab mayta' na, hati niya magkuan kaw, maggastu kaw dayn duun. Maggastu kaw. Tawagun siya ibadatu al-maliyah. Wa ghayri dhalik, iban dugaing pa dayn ha manga nasabbut. Mataud pa. Dugaing dayn ha manga nasabbut. Unu in wayruun nasabbut duun, biya' na sin pagpuasa bulan Ramadan, pagbasa Qur'an, iban sin manga kaibanan ibadat kaingatan mu. Naam. Yaun, mari kita pa al-hikmatu min khalqil jinni wal ins. Al-hikmatu min khalqil jinni wal ins. Hati niya in hikmat. Ha, kaingatan niyu in maana sin hikmat? Unu Tausug? Hikmat da isab ba? Ha, hikmat da isab in Tausug? Hikmat da isab? Hikmat. Oh, aywa, naam. In hikmat dayn ha pagpapanjari sin jin iban sin manusiya'. Hati niya awn hikmat. Mayta' kaw yari piyapanjari sin Allah Ta'ala mari pa dunya. Awn hikmat niya. Mayta' piyapanjari sin Allah Ta'ala in narka'. Awn hikmat niya. Mayta' piyapanjari sin Allah Ta'ala in surga', damikkiyan awn hikmat niya. Iban sin manga kaibanan piyapanjari sin Allah Ta'ala. Awn ini hikmat katan. Ha? Awn ini hikmat katan. So, dayn ha manga hikmat, ha? Sin pagpapanjari sin jin iban sin manusiya'. Nakalamud kaw riway. Ha nasabbut duwa yaun, jin iban manusiya'. Hisiyu in nakalamud di? Awn malaikat dayn di maten. Ha? Hati niya jin iban sin manusiya'. In dayn ha manga hikmat niya, الحكمة من خلق الجن والإنس, sibu' da in maana. Unu, عبادة الله وحده. عبادة الله وحده. Amuna in mag-ibadat pa Allah Ta'ala وحده, tunggal isa-isa niya. Siyugpatan, ha? Bukun hat mag-ibadat sadja kaw pa Tuhan Rabbul Alamin, sa' nag-ibadat kaw isab pa dugaing. Ha? Bukun, sumagawa', amuna in pag-ibadat pa Allah Ta'ala وحده. Tunggal isa-isa niya. Ha? Nag-ibadat kaw kaniya, nag-ibadat da isab kaw pa dugaing dayn kaniya. Mabatal in pag-ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', liyalamuran mu sin pagshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in hikmat salaggu'-laggu' bang mayta' kita piyapanjari sin Allah Ta'ala mari pa dunya. Hangkan na in tiyap-tiyap Muslim ahlul akal, in maana barakkal, subay niya daran, taliun, pasinupun, pa lawm sin pikilan, pa bigi jantung niya, bang mayta' siya masi-masi na man yari biyubuhi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa dunya. Na wayruun san maksud Tuhan dugaing buat malaingkan, amuna in papag-ibadatun kaw sin Allah Ta'ala, mawn kaniya. Mawn kaniya. Sabab wayruun buli dapat mabaya' kita iban sin di', na in kita magbalik da madtu kaniya. Magbalik da madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun biya' manga laung ta ini mahinang batu dayn di ha dunya. Malaingkan ikuan da, hisiyu ba yan, boss? Hisiyu da san? Dayn di nang batu. Aywa, naam. قال الله عز وجل. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga dalil, hati niya in hikmat sin Tuhan Rabbul Alamin, piyapanjari niya in jin iban sin manusiya' mag-ibadat, in dalil niya salaggu'-laggu' amuna in laung sin Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن, way aku nagpapanjari bangsa jin iban sin bangsa manusiya'. Hati niya way kaw piyapanjari sin Tuhan mari pa dunya, إلا ليعبدون. Buat malaingkan magtag-ipun mari kāku'. Buat malaingkan magtag-ipun sila mari kāku'. Hati niya amu yan tuud in salaggu'-laggu' maksud, hikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang mayta'. Manga English wisdom. Na, unu in wisdom ha Tausug? Masuk, manjari da isab. Milikan da isab kami ini kata. Ay, wala. Manjari da isab. Hati niya magmaana da isab siya sabab. Karahan. Ha? Bang mayta' kaw amuin, unu in sabab bang mayta' kaw yari piyapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin? Unu in karahan. Unu in karahan. Na, dayn ha manga sabab, amuna in subay magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunggal isa-isa niya. So, dayn ha manga bahagian sin tawhid, amu ini in pinakamahalga'. Dayn ha bahagian sin tawhid, sabab kabalikan ta di' masampurna'. Hati niya in pangahagad mu ha panagnaan bahagian sin tawhid, amuna in tawhidur rububiyyah, bang kaw wala' himinang sin parkala' tawhidul uluhiyyah. Sabab way piyagbiddaan mu sin manga sila mushrikun, ha? Ha parkala' tawhidul ar-rububiyyah. Way, bang ini kaw kimakahagad, hati niya in Tuhan siya in nagpapanjari, siya magdihil rijiki', siya magdihil ulan, siya in katan, in manga mushrikun, biya' tuud sin pangahagad nila. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Bang mu sila asubuhun, hisiyu, in manga mushrik, nagsishirik pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang hisiyu in nagpapanjari sin pitung lapis langit iban sin pitung lapis gumi, ini pamung nila Allah. Ha, hati niya sibu' kita iban sin sila. Ha pamarachaya ha tawhid ar-rububiyyah. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. Bang mu sila asubuhun bang hisiyu in nagpapanjari kanila, ini sambung nila kaymu, Allah. Hati niya sibu'. Hati niya bang timubtub in pamarachaya mu dayn didtu sadja tawhidur rububiyyah, wala' kaw himinang sin tawhidul uluhiyyah, ay bima'na wayruun piyagbiddaan iban sin manga mushrikun. Sabab in sila timatayma', magdihil rijiki' kanila Tuhan. Ha, in magdihil kabuhi' iban sin kamatay, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' hawnu sila biya' manga laung ta nabagsak, na-fail, dayn di ha tawhidul uluhiyyah. Amu in piyagbiddaan natu' iban sin sila. Wala' sila himinang, ha? Wala' sila himinang amu in pag-ibadatan tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tanda' niya, na himinang sila biya' manga laung ta santu. Ha, mataud, amu in ngiyanan nila katan. Amu in pangayuan nila ulan, bang kaw masakit, harap kaw mari, yari in Tuhan, magpauli. Hati niya awn kanya-kanya hinang. Bang kaw ugud, kiyakakas, na yari yan. Siya magpauli sin ugud mu, sin kakas mu. Bang kaw biya' manga biyabuy-babuy, na yari in Tuhan, magpauli sin babuy-babuy. Tawag kaw biya' manga unu-unu na. Hati niya awn khas, in tanda' niya, pila barhala ha lawm sin Ka'bah? 360 in taud. 360 Tuhan ha lawm sin Ka'bah. Ha wala' pa biya' manga laung ta na-liberate sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in Makkah. In taud, labi 360 barhala Tuhan, Tuhan. Pagsumbahun sin manga, yani, mushrikun ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na dayn ha manga nahinang sala', amu in manga sila nag-focus sadja sila ha tawhid ar-rububiyyah. Tawhidu ar-rububiyyah, wala' nila biya' manga laung ta ini hiyalgaan in parkala' tawhid al-uluhiyyah. Na, kita' niyu. Hati niya, ولهذا ينبغي أن يركز على هذا النوع من التوحيد حتى نخرج إليه هؤلاء المسلمين الذين يقولون بأنهم مسلمون وهم مشركون ولا يعلمون. Hati niya, subay tuud kalagihan mag-focus in manusiya' atawa kan in guru maghihindu' ha parkala' amuin tawhidu al-uluhiyyah, supaya mapatarrang, mapasawa kanila. Ha manga sila nagdaraawa in sila Muslim. ولكنهم مشركون. Sumagawa' in sila mushrik pa Tuhan Rabbul Alamin. ولا يعلمون. Di' nila sadja kaingatan. Di' nila sadja kaingatan. Hangkan na kunu-kunu kaw magda'wa pa manusiya' ampa sumud pa agama Islam, hindu'i sin parkala' tawhid. Hindu'i sin parkala' panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in nahinang sala' di katu'taniyu, hati niya timagna' in da'wa, liyundat magtuy in manusiya' piyapagsambahayang ka. Sambahayang kaw. Di' niya kaingatan bang biyadiin. Ha? Hangkan na awn dayn ha manga kaibanan Muslim pagkikitaan ta, dum adlaw nagsasambahayang, sa' bang dagpakan sin biya' manga laung ta musiba, ara malasakit, dumagan pa manga kaibanan. Bukun direct pa Tuhan. Sabab mayta', wala' na, wayruun narayaw muna in panawhid niya. Wayruun narayaw na muna in panawhid niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sana malupas, malarak in ibadat. Hangkan na in muna dayawun, amuna in panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab amu yaun tuud in kalagihan. Bang yaun nagkangi' na, magad katan in ibadat magkangi'. In pagsambahayang, in pagpuasa, in pagzakat, ha, in pagsarakka, iban katan. Malarak. Na hangkan sa in labi awla, dayawun muna sin manusiya', apabila siya biya' manga laung ta himindu', mangabi-ngabi pa manga sila amu in non-Muslim, iban sin biya' manga laung ta kaibanan nagdaraawa Muslim, sumagawa' kulang in panghati ha parkala' tawhid, na subay mu hinduan muna sin amu in panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang siya, ha waktu amu in diyaak niya hi Muadh bin Jabal hambuuk sahabat, pa hula' Yaman, Wala' Yaman, wala' Sham. Yaman. Diyaak ni Muadh bin Jabal, إنك تأتي قوما أهل كتاب. Sabunnal tuud ya Muadh, in ikaw yan in datungan mu, pa hula' Yaman, amuna in manga ahlul kitab, hati niya Yahudi iban sin Nasrani. فأول من تدعوهم شهادة أن لا إله إلا الله. Bang kaw dumagpak na madtu, in panagnaan ipagda'wa mu kanila, شهادة أن لا إله إلا الله. Wayruun in, imiyan in Rasul, Muadh, bang kaw dumatung pa hula', hati niya pa hula' Yaman, na in manga manusiya' dayn didtu, bang kaw di' makakita' magsambahayang, hindu'i magtuy sin sambahayang. Way, sumagawa' laung sin Rasul, hati niya hindu'i sila sin panagnaan sin parkala' tawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' siyuniyuan sin Rasul. ثم الصلاة، ثم الصدقة، ثم الصيام. Way, sumagawa' laung sin Rasul, فإن أطاعهم لك بذلك. Apabila sila nagtaat na kaymu, dimayaw na in panawhid nila, فعلمهم أن الله سبحانه وتعالى افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. Bang dimayaw na in panawhid nila, ya Muadh, miyuntul na tuud, di' na sila magshirik, baytai na sila, sabunnal tuud in Allah Ta'ala, hati niya piyardu na kanila in sambahayang lima waktu, ha tiyap-tiyap dum iban sin adlaw. Na, yan in pagda'wa. Hati niya, amu in piyauna. Pag-iman in piyauna. Na, biya' tu. Tawhid. Hati niya panawhid muna in diyayaw. Subay panawhid muna in dayaw. Hati niya bang wayruun panarayaw, ay muna biya' manga, Shake, mag-shake. Ay muna biya' manga laung ta ini, para ha sin manga kaibanan parkala' ibadat. Bang kaw balik Islam, shahadat kaw, sambahayang kaw, puasa kaw, zakat kaw, paghadji kaw, pagkatan kaw. Na, kana kabugat, uy, di' ka mabugat tuud yan. Makasurrender magtuy in tau. Mataud tuud hinangun, ayaw na. Ha? Labi na magpuasa. Labi. Pagpuasa kaw, bang kaw puasa, kapil da kaw. Ayaw, kana subay. Inut-inut. Apabila dumayaw na, adtu na isab kaw pa hambuuk. Na, bihan, hati niya in tartiban sin pagda'wa. Damikkiyan in pagpangadji' natu', biya' yadtu da isab. Hati niya step by step. Ha? Inut-inut. Ayaw kaw biya' lumupad magtuy biya' yan. Ha? In kaibanan niya riya babaan, kiyabiin mu na. Ha? Subay, inut-inut. بالتدرج، شيئا فشيئا. In pagpangadji' natu'. Aywa, naam. Basahun ta ini, dayn ha manga, hati niya, إذ من السفه، يعني أن تجعل المخلوق الحادث الآيل للفناء إلها تعبده. Dayn ha manga kitaniyu, siyabbut sin muallif. Dayn ha manga, hati niya, kababa' sin pikilan sin manusiya'. Hati niya, dayn ha manga kababaan sin pikilan, di' mana bugu. Ha? أن تجعل المخلوق الحادث الآيل للفناء إلها تعبده. Amuna in hinangun sin manusiya'. Amu in manga piyapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin, amu in pag-ibadatan niya. Dayn ha manga kababa' sin pikilan sin manusiya', hati niya amu in hinangun niya pag-ibadatan in piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. فهو في الحقيقة لا ينفعك ولا إيجاد ولا إعداد ولا إمداد. Hati niya, in kasabunnalan niya, in manga yaun, hati niya di' yaun makagaus biya' manga laung ta magpapanjari. Biya' manga laung ta siyujuran mu, piyagtagipunan mu, piyangayu'-ngayuan mu, mapuas dayn ha Tuhan. Wayruun yaun biya' manga laung ta kapatut, kawasa niya magpapanjari. Way. Sarta' di' da isab makarihil kaymu kamumpaatan, di' da isab makarihil kaymu kamudaratan. Di' makarihil mudarat. Naam. Dayn ha manga kababa' pa sin pikilan sin manusiya', amuna in تأتي إلى قبر. Amuna in madtu siya pa kubul. Kitaniyu. Magunu', صار رميما تدعوه وتعبده. Sarta' na bang siya didtu na kubul, na unu in hinangun niya, تدعو. Manginduwaa siya. Mawn pa tau miyatay. وتعبده, iban pag-ibadatan niya na in tau miyatay yaun. وهو بحاجة إلى دعائك. Malaingkan sabunnal tuud in tau miyatay, andu' barhajat sa yaun ha duwaa mu. Hati niya subay mu siya panginduwaahan bang man siya ha lawm karayawan malappas siya dayn ha manga pangasubukan niya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin kubul. Amu yadtu in labi afdal, labi marayaw hinangun ta. وأنت لست بحاجة إلى أن تدعوه. Ini kaw bukun hati niya laung ta amu in panginduwaan mu siya. Hati niya amu in manginduwaa kaw mawn kaniya, فهو لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا. Misan in siya, wayruun da biya' manga gaus niya dumihil kamumpaatan iban kamudaratan pa baran niya. Mismu baran niya, yaun na siya dayn duun, wayruun da gaus niya dumihil kamumpaatan iban sin kamudaratan kangīan pa baran niya. Na biya' diin in karihil niya kamumpaatan pa dugaing dayn kaniya, pa dugaing tau. Tartantu di' na tuud, فكيف يملكه لغيره. So, amu yan in biya' manga laung ta ini piyangadjian sin kitaniyu ha dum ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, patubtubun natu' dayn didtu, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, bang man amu in awn nakawa' natu', misan da kuman maniyu'-tiyu' pangadjian, dayn ha amu in tawhid al-uluhiyya, insya Allah subhanahu wa ta'ala, pagbalikan natu' da kuman. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.